Килиэп собуота НХЗ бөлөх хампаанньа үлэлэһэр. 2012 сыллаахха Вячеслав Анатольевич бэйэтинэн кэлбитэ миэхэ, мин үлэлии кэлбиппин истэ. Уонна бэйэтин көмөтүн бэйэтэ предлагайдаабыта биһиэхэ. Туох көмө нааданый уонна туохха кыһаллан олороҕутуй диэн сөп. Ону ол бириэмэҕэ ровно ити компьютеризация саҕаламмыта программанан үлэлэр, мисс программа киириэхтээх этэ. Ол иһин көрдөһөммүн биһиэхэ баһаалыста основной үлэһиттэрбэр хотя бы моноблоктарда биэриэххит дуо диэн көрдөспүппүн олох сразу аҕалан биэрбиттэрэ. Наһаа үөрбүппүт. Уонна ол кэлээтин кытта сразу ол программаларга үөрэнэн кыргыттар бу туох да ыарырҕаппакка игин уже үлэлээн киирэн барбыттара. Амбулатория саҥа дьиэҕэ көспүтүгэр эбии саҥа компьютердарынан хааччыллан, быраастар үлэлэрэ биллэ тупсубут. Кэлбит киһини барытын компьютерынан киллэрэбит. Уонна ирдэбилэ оннук. Ол иһин бу уочараты оһох кэтэспэккэ бэйэ-бэйэбитигэр сетевой оҥороммут кабинеты кытта үлэлээн оҥоробут. Хас биирдии кабинекка барытыгар баар. Онон били кэлбит киһини картотеканы көрдөппөппүт, сразу кэлбит киһини туоҕун таһаарабыт. Оннуттан уже үөрэннибит. Маны тэҥэ кэмигэр транспорынан, бензининэн хааччыйыы эмиэ көрүллэр. Онтон быйылгыттан сыллата биир тонна бензин көрөр туһунан анал бюджет тыырыллан, комсомол сүүс сыллаах үбүлүөйүгэр тустаах сертификат үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарылынна. Бэйэлэрэ баҕаларынан көмөлөһө олороллор. Биһи холобура бэйэбит ирдэһэн көрдөһө игин сатаабаппыт. Кыһалҕаҕын туох эрэ кыһалҕалааххыт дуо диэн сотору-сотору Вячеслав Анатольевич үөрбүтүнэн киирэн кэлэр кабинеппар. Аны били кыһалҕалаах буоллахпытына, көрдөстөхпүтүнэ хаһан да аккаастаабаттар. Ол иһин бу уолаттарга көмөлөһөр дьоннорум Артем Анатольевич быраата, Вячеслав Анатольевич быраата уонна Евгений Ивановичтыын олох чугастык үлэлиибит. Онон ити уолаттарбар бу үлэлэригэр элбэх ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны маннык социальнай слой нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөллөрүгэр Ото кинилэр олох көмөлөһө олороллор, көрдөһүннэрбэккэ даҕаны. Балыыһа нэһилиэк бигэ туругун, чөл олоҕун төрдө буолар. Онон маннык өйөбүл нэһилиэнньэ хаачыстыбалаах медицина өҥөтүнэн хааччыллыытыгар сүрүн суолталаах. Бу курдук чааһынай урбаан уонна судаарыстыба бииргэ үлэлэһиитэ меценаттыы толкуй сөргүтүллэн эрэрэ хайҕаллаах үтүө холобур буолар.